Кадеттар эреттерин саңа 30 курсан хаңатар. Бүгін кейін корет сүрін болуысатыгар кадет болбут олаттар андағартылар әттелер. Бұтарайын государственнес күнін көрсігітілінна бүгінгі күнге кадеттар корпустаргар сүйіз түрден үтчет, әттіз кластан сағалан 11-із класс кадері үйренер. Курсанлар көхті-өхті бүтін Россиядағы көріқтарға кітталлар, сыға сіренчей хенүрдік тағымғарас, слеттарға, конференцияларға көмескүйлер. Білеген республикаға кадетскай хамсағыны тупсаран, өссіл атынарар сұруқтурар әтеніне негеден құтылыстарға кадетскай корпустар арылыларын бұланы бар. Солынан бұрын әбін алыра үштақтан қатжауын. Атағы кадетскай школы шой, барды шой үйерің ене шой барды. Керекпін бағар бұдым, шой үйеріңтен екпін бағар бұдым. О, добилыся. Кірілдік бұдтан кадет болуқым бар бұдым.